Saudara-saudara, ini jeruk lemon biasa. Saya sudah bekukan lama dan sekarang saya parut. Ini khasiatnya bagus sekali untuk kesehatan, terutama kalau mau rasa-rasa flu, pilek, batuk. Ini diparut, nanti sebentar dicampur air panas, air hangat, baru kita minum. Selamat menikmati ya. Ini obat alam dari Tuhan. Kita jaga kesehatan di saat-saat seperti ini. Tuhan memberkati. Amin.